Elgeyo Marakwet ntobwate county ya Kirinyaga Meru Kiambu county mnechicha Central Kenya Nairobi ona abanyaruka bachakire ko babange kero baikira asichi sukuru chechi secondary gekorina abaibori bari koseto ke abaibori bari go Central Kenya abaibori abo bakoro chi county mnechicha Vihiga bachakire ko nikinga abana babo banyaruka ngo soma bari go sengonya baba masoma abo asinjira kirano kema ntobwate bunabone county ya Kisumu echako Nyanza tubwate county ya Kitui kuruka bani tubwate Taita Taveta chikotoka Uchari Coast Kwale tubwate Isiolo Tarakaniti Kakamega na Uasin Gishu ichini county chilichene kiri nga abana banyaruka kero asiri school ya secondary ngokora ono ahitamo kana wete korigiriri wanari nga abana bagekero bakorire ikirasi kya gatano na gatatu ko sebona bono ekero bago chugokorire grade ya kyanda bago so senior secondary school abana bairuri bagari abene elio kwene kinga ekero bago chugokora amatemo abo kocha ekewango kende totebe bago chugoso ati university go certificate institutions kwanyoranga abana bonsi abanyaruka abamurana abaiseke banyari okora amatemo obiyana ende bono ekero abana baira bakuru secondary district bakogenda junior secondary school babona tekorigeriwa esenye baro yo guchutikare ranchera nabo abana bokonyora babuti batwara umucano bogotumikirwa Mario yo gutindi umucano ryo kanyaranga abana bachakira kinyomo cy'amapema abanyaruka banyora gusikwanyora umwana onyoje umwana karomoke otiga koirwa school abana baiga mbari okanyaranga kero kindi kibezo kusobutaka bwagerire umwana tari ku school oso aparo chaka gukora ebiasara ebikebyo gusitira sitinke elyo koligia chibese ko enyorera ebitoki karengi asekero tukurarigeria mangana ega agenda amangana narabona tukumureko ende boy gobona abana bonsi mbabwate iri bagari abene kose iri bagari renene ekero bagutambuka kurekere ekewange kemokya masomo gocha ekendere kinese umwako ega etogote bana abana banyaruka batemre korigereriwa mono tatika ntori gochi kuyeba abana abora. Thank you so much Matilda gagote banga tamanyiti nkikegerete ase county ya Kisii ne county ya Nyamira abana aba nyaruka bataraba bago koribya kurende umwanchu murigeria nkoinyorie abariki baitu bamangana nigo barikira chinse masorgo ngorga rwo gusimba kikonyara ko bago tumanya kurwa sechi skuru au chechi secondary na kemeroberio ya ene kiwan skuru kechiri chia korabo yokurwa sorgo ngorga nande ntore negesi asengencho mubaro monge baba waziri babere bakora iwizara y'ikisemi babere bakurukura sorgo ngorga nande tuabere toko koribya asama tukamaega no gusaba gwetunga mwaka yo 2024 erate na aronto chikoyenda gokoribya Julie tigato cha sore onyara ko banaye gukure nkwana yago kubwatikana na matemwega akesesi umwaka 2024 hasabari yabange banyara ko babago kwandra Matilda otebirega gabor kwambarange chimibere gabatanya oteri bagari gokora matemwega baroro banyatko babakweri kya korende chinga kichya matem batogetia senchere mu busende na igura ndako mwaziri kagotebanga wizara y'ikisemi gwetera sekyombe kya matem kyanek kyabekire KCSE ne chikoba midterm series na gochibosi gari ndora atake kweri kyanda gotanya orte ibaga abo mwango kweri kyasenga nchomuro bere ngo ikiroro mwerio umwaka 2027 mbia mama omarikinta kintu ase amatemwa ya 2024 KCSE results abireka basoka tuwakero muske Julius ugamba mbia mama nabo igoma kini Korea itanga ngo igomina ase Minister of Education chinga kichai chintanga ngo soka amatemwa ya 2020 igomba bakere nkwana ya Matilda katabanga twabere tokorigere umwana munyaruka mono wa umwana none ngo karato kwano bochinza muri to shikorigira imegano yatokoranga ibyo bindi byakiramo kwegera umwana munyaruka wa mono umwana mumura bone ngo tigatocha so wamo kwegera ngaki umwana mumura nere ngakyako konyo birinde nere sense media masomo ubika bokora buya bone ngo tokorigere byanga bono assessment mo chirichia uga Minister of Education atabanga umutinyo July abana mbaye batakuletea amatem mbabe bagoswa na gukora amatem asumukinyo yo July iyo ngote bambya asekerengere jikiga isori karo abana bagenda gusoma bwo bagenda tekwe kwerosya ibyo yo gukora amatem abana mbare bagukagati banyore cyane bagote bakaroto genda tokora soma nganto ukonyora mu cyando umwana no gusoma nyaruka wikarinchiro kigera amasomo espesori yo butwa bwango oigo no aro wekenjira ama mechano ye family ko rumukagari ogera tari watenwa ne classes umutinyo mu bose tamu ngi matari my classes
iwe como emokinyoria matemoji gukora wanya mwana ikayo boigo wanyora nyene umwana umwiseke amarita wangu ukinga semeria abana bamura onyororo umwana umuraka weso yase kinse mu cyo kunyama ryo y'ubutindi oba addicted bononye go swikira simikali go swatana go chara kindi wenda kiri amatemne kayo edanya algo para amatemo ayo gobona ne boigo mbale bawo chibaira na berengereri yo gambate umutinyo July karuberengere iyo umwana bakweri kinainde eri n'ubutinyo yo omweri bagana inde yo kwira na gosoma eri ndanyo ari grade kirikira mwiri university akira konyi ubuzima bwa bose oze somwana munyaruka ndabora nyore kara engakiri yo gwika gukora amatemu bogochira tutana na maternity leave nababo esokya eri n'ubutinyo yo July omukonye anyari gosoma gukora amatemu ayo oze tukurigerera asensemeri yabari bakweso yase ubumwenyere byose ubwe biva amatemu oyi gombanyore ribaga by'ubuchkwiro rumete umwana nwaro tetara korera amatemu kwiguri bisange binge no mina totara iskowega banyoro umwana agateba gusoma ibori gusoma mwarimu agatebanga abane ba totebe batebe tibuba ibiri umwana wikagari kyabwa tete kyasome tibu kyasira esolyo iru elikeji nga tumire yiga oswe kawanyore skuru gete umwana uri urumutanga nero gukorera abana amatemu inyora yeretara ikaranzira amatemu ayo chinse chiwe gari yawo tukora amatemu ayo ko panic onyoro sari bikirege binta kuri ko kare bari betire rakinero panic ochigusari grade kyayo yamwire chance yende bono umutinyo yo enda akora amatemu erinde ekorerero manini igomba gucesa bari mu bonse gucesa school chance umbuye latiga abana bekorera amatemu erinde gochimutumba cyane komete umwana koze nabare akorera amatemu kigwika anyore grade kia lakini kigwika chinze tugo ama tukaria koso university abento koso ore course oire course ya a plane ejo taluchi komokonya aitete mathematics lakini ukoligere performance ya kumaiga mathematics ingelo ochikoli kokore course ya science STEM subjects lakini kigwika ki oire course lakini ukoligere di miaka ya maiga STEM ingelo Yochi como comera karare ensemble university. Yeka ogeruti ke school kosoko le kosi eju bobo kyo muibuli. Na inde ori keso bumabwana anye tari umwarimu ogerete nkaibe kanga kinchande ke kibo bumabwana. Bobono somorai omo schedule asogamba asomotinyo yo jula ya bana kuiro le ramatem. Tiga bai gore ramatem yo wate chance yo konyore grade omonto no aro teto konyore plane ose plus and above, aga fail, ate to kuiro le ramatem, ganya le kuiro le boigo, kere o moerio gumurubio H44. Gabanya le kuiro le ramatem. Nabai go mwancho morgeria singencho no mwaziro tebanga mbali baraga ni kuiro buna Julia tebire gagwe mbabwate ribageriga nande bari babwate ogwancho go kuiro ramatem waiga na bari batanyo teri bagari kwerikia ase amatemo yake CC 2025 korekanete bairikia subwango banyara ko bakwene kina barabungu ikaransira bara sense tarasko bosio samti angi chasora singencho tuanyore nga boy child umwana mumura nere onyara ko baga ku bakorengane chinkwana chiaba mino babere batebrenga ebyombe awa babwata ni kuruchi sector babekire chinguru sana so kone kyo umwana munyaruka ngo korare buyankwe gwari bagari chisemi mete Matilda natebanga chinga kichama ego umwana ariko kina chigasi nere nko umwana munyaruka gakonyora obolto bwage nkyo chisemi cyane no chierera squeeze babere empowered umwana na bwatrania god forbid roborito ngotaro nyoro mwana oyo empowered oirane skuru. What is happening to the boy child? Asenga jonko manyigonde kurwa sense meri ende bagotebanga abana bamura basura sense mo ya boda boda abanda obutaka bwagera abande bakire gwasoromete umwana mumura is known to help in sure. Bono korega sobutaka bore umwana mumura so inero so ekibaru agari arafu nande tubata abayibori bari umwana korokie bigoti keigo mwiburi ata tigense koreki yemugambere. What is happening with the boy child? Ambia mono Clinton actually a conversation with yara kwa era bie onye nkwara kwa boy child ana ko baga ku present ya bande sengencho Matilda mbia kwana kerare kwa about the counties na Julie mbia chaka
encho akwanira nga batigira igo akwana igaro munyaruka lakini ukwana kwa eriogirio mumuranga aramaine twabere neglected. That's why okoranga twesona ni namangana ya mariogo yogotindia etiganda mwirene igento nkeraboria Matilda borigoro nga Kisii County okonyoranga abasikembara abange lakini kwanyoranga maybe the community has not impressed igento kiritokurukanga oko kumbatia elimu yo mwana mwiseke tiango tabinga gusiga iga okonyoranga we give weight kucheso mwana mumura esengencho abaiseke we more of think like into abamura they depend on us. That's why umwana mumuranda onsi asare akobe komoki esengencho nga in the near future he has a responsibility yo ko make sure nga abana gose familia ya nyara ko bage konyora kende ekobe kamuntu gose ba konyara ko ba komenyera igento kene keninga Clinton aro amaene we have given weight ko chaso mwana munyaroka. I have sisters niko tabanga mbobe lakini mbia tuwabaire concentration nyinge you find out that mpaka bono tuwa concentrate ya sabare wekere kerengo kimumuru oebiru bono esona ndia samari yogo tindia bono nainde you know in our country to what system that we kege ntokebe tomaya ko realizing oh this is not going good twarengeringa no let's now come back to the drawing board twanyara ko ba tokonyora enchira yoko bokonya una bono nkagiritenga amashirika amange na arachire weterase ebyombe bibi kurwania mangana yo mariya go yogotindia and have seminars chokone kingo mwana mumura we kombo ire kurwa aso butumikibwa mariya go yogotindia egeranyara ko baga gwekonya una bono muna gwate banga omwana omumura oesona ni gose obutaka boren kagari oesona ni nebi kore binge bitachi komokonya nene mono asamari go yotinda neke maena asenge njutwana nire a lot of concentration kucheso mwana munyaruka to a point that we are neglecting our boys kwanyoranga bona barengeringa na barabunga tibabu ationdo kokoraki obakonya yanyari kananga oesona ni nebi koro nebi gose netaba mariya go yotindia kwanyoranga oesona ndi ase bikoro biri biyokonya biyokoiba gose ebinde bitari konya koba bigo konyo biko mokonya sogema mwancho murigeria tokende tegosanga gaiga na gukomanyari aine kiwari tukoria rero hasomo waziri Julius Migosi Ogamba nyarire ko baga kubwatuka amachibu ya matem yekirasi 12 gose form 4 yo mwaka 2024 kurwaria sensemo ya mitihani house sensemo ya South Sea County ya Nairobi narege ko kubori code ya exam ningani nkorengia bari kwa bono banyare ko bago chaka emirimo yo kotaka kurigeria komanya ninki banyare ko bago ikansero mwancho murigeria amatem yo mwaka 2024 omwaziri nigateba asengencho narege ko boringa unatuma aje ukoire simi yago waso agaria sensemo ya online kwa soa ase website ekorukwanga www.results.nec.ac.ke koko gore website ero mwancho murigeria bose omoroki wori orenkagari tukomanya mirobero yaya na bego gusaba kwabeka index number yago na boigo ne code yago ya matemu herinde onyara kubago kumanya amachibu ago ase enchira ya bene na riga gotebanga hai ni Sheila kutoka Masimba. Naomba mtusaidie vile tunaweza tuma mitihani tupate majibu tafadhali na boigo nago tebiri bono na boko ile simu yago so ase website hiyo ya www.results/nec.ac.ke obeke index number yago onyara koba go konyora amachibu ago ebintu bya soire digital by the way bono na bogo swaga gonyore amachibu ago onsi onde bwensi orache konyara koba ga konyora nga machibu aya tache tia senchirengia na boko konyara koba go kwelekezwa ase website yo bose nabo ugotara skuru yago yo kwanya tukoba go ikansera matemerinde kumanya emirobiri asengencho emirobiri ya emechando ya hiccups ya ronero na baranyora ndake mbare barabe mbanyora machibu abo asiboniga nandi mbaba bango asengenchoro system umede sai mwaziri atabanga 962,000 abo bonsi 512 kiro muntu nate tukumanya machibu ya system wanda kana berange ikoke kwanga limo muntu tange akoriga morange otanga what happened tikatocha sokorigeria bono amachibu ya KCSE tuchake naye Matilda okorengane chingwa na chumo wazira gotabanga umwako yiga
abor kwa ba mente kandre kubwat kana ne mirobiri gante kobe kone wizara HSM yo kurwari baga ochi asabor kwa bonsi na bogo kwanda free education chi institution chaga chiro birasi bya mentiru umwako yiga abor kwa ba mentira bange in fact ataba umwako 2023 na bono 2024 abor kwa ba mentira 64,553 euro 7.19%. Ingiorangarati bono abor kwa bange bangere kurendera chisemi especially chinga kichiga in second teguska bwango sane kana tia bantu babwato bomanyi bwechise eki kiragira bono no mwazire teba abantu si abaruki wabamentre asichi skulu korengana na inche gose buna nara manyire make ogonyoranga population negene tukina usomo bana wabantu generally asense yete ya Kenya no gende to kogenda igoromono nende ebono evento keko geranga abaruki wabago chwe karansera matemu obere igoro asenye nchorera bayibolimba manyetimu mano kera chire skulu nimbwateri baga gosumu bode na maitenga ne responsibility aye umwana yatabuki bubaka anyata ko gende university gende college positive institution taribu na kare umwana wekire kera ogora matemu AKCSE kusabande bakora matemu AKCPE batumuka kwa kanyorenga umwana nabawe kabuta go secondary kusika go secondary otigira none ekirasi kya form 2 lakini rero umwiburi namanyetinga umwana oyiga wika amutabuki gusa abana abanyene mbabwate motivation eringa wikango re skulu gose atabukiri ndachakoro sio kutuma wae na inde ekero tokorigereria egento gekogera na ino umubano baguti bakora gose baikaranzira matemu aiga nigo konyora bari abana b'imyaka emenge gose kunda abana kero kugira umwana ubwate emyaka 15 gose emyaka 15 nomo baikaranzira amatemu kero umwana aikire form 4 emyaka 16 konyarekana nga umwana we nomoke gose taramanya amangana mange bono nabakogenda koika akora matemu aiga ande kero boikire gose wakora matemu KCSE nabeko rahisi sana kogenda ase college Matilda nganchira ke gongo buturo taragendra sengenchomete na bange baturigete nande especially nabamanye abantu baturigete abange babo nabor ko bamatemu aiga narige gotabanga kindly rudia iyo link pole pole okorre na kwana bwangu mbaro sai bako igusuko baigwete nango bono narige go kuboringa ngakibago bago ikera go browse kwende iga tari nsemo ya Facebook ogoso ase simi yago mwancho murigari ase simi yago browser yo gotumeka the default browser ebe Chrome ebe Opera Mini ebe yende ne go browse so for Phoenix so agari ase search engine beka www.results okorika www. was a full stop or create results / nec.ac.ke www.results/nec.ac.ke nabo eko kaga website yo mwancho murigeria nabo igo morki uri gandata gotobwateria obeke index number yago amachibu ago na chikonyara koba gakon umo director nako manyanga ase obwango akoba yabancho barigere na bariko bari bagana tego tubwateria turategerera chinkwana chumu waziri mheshimiwa Julius Ogamba gakorera buna umuntara nyarako bakago ikera machibu ayo ebe no muiburi ebe no morokiwa edinde tokorena tonyara koba tokogendra ase obwango 2024 KCSE candidate examination results will be accessed online through a secure link on the NEC website or directly through the following website: https://results.nec.ac.ke. Candidates will be required to enter the candidate's index number and any one of the names as per the registration data for the 2024 examination results. The results will be available immediately. Actual 2024 KCSE candidate examination results will be accessed online through a secure link on the NEC website or directly through the following website: https://results.nec.ac.ke. Candidates will be required to enter the candidate's index number
and any one of the names as per the registration data for the 2024 examination results. The results will be available immediately after the end of this function. yagago ono uyu no muwaziri Mheshimiwa Gamba otebire bari bonse batete kumanya amatemo abe no muiburi ebe no morokiwa na bagoswase website yo www.results/nec.ac.ke obeka index number yago onyora matemo ayo abosama chibu ya matemo ayo ase studio gega ngo sanga twarenge Matilda ngo genda kwange gukuru enkwane goro yo mubarobu abarwa bange baesokire aso mwako yo 2024 enare gukwanira buna bone myaka pero kugiria abana batakire bakora matemo y'ikirasi gikomina kabere ase amatuko abwangoiga nibo konyora abana bare under 16 kuna bono mubarorenge 20,546 aboro kiwo wetani chiri bwemeronge bere babate myaka inse ya ikomina isano nemo ase ikomina itano mo pero kugiria myaka yega ne yabana abakebono nali basoiro bosae enande bari chinguru na yobongo okonyoranga boigo bitekigima abana boiga nkota boki bare skuru asogwango asinyenjo yemyaka o compare na matuka aetire sekero kuligereria matuka kare niyo kwari konyoranga umwana bakorege amatemo y'ikirasi kya gatano na kabiri kugera gatano na gatatu kawati myaka 13 myaka no nyamerongo ibere kare class 8 lakini bona matuka abo hango igesi nje bona abana bako iro skuru baraba kemono umwana wika gutaburi gukora secondary ataramanye binte bingi kosobo ngo butarachi ko mureka mangarande gucisiko gari kwanyaranga umwana wekera gutabuke kirasi giko na kabe ni garo moke nani bone yiye ko iranga abana banje okonyara bagusegeta na baraba sinini emyaka emeke umwana wakora nonya matemaki CPE ta wati myaka 12 bona kawe ka ko by the time awo kumanya ayare siko gosa yare arenze okonyoranga umano yiga wikire botambuka ebirengo biri aganire nainde kero tukorigereria abana bamanyire bono obuya bwa masomo abana bachakire kugeribwa ose amatuka amaiga buna kwari konyoranga kero kurigereria abantu bari basomete ebakomotivate abana bake abayibori abanyene babere bahukurira abana babo obuya bwo gusoma nabo igo batakire botemba kwegaragarie bende kwenekia abana babo ubakire ase school ukorere nande ebintu binde byagarire okoba esukuru kwa berigoro nonye chisukuru cyabere kikorosibwa so bonge chisukuru cyecira abari bombaro ebitabumbiro rokero korire nonye serikali kotemere nonye rino wakane school fees korego mono serikali ngotemere kosigita abana ekero bara ase school Kalau orang mana menyeting minore grade kian school, abana ko embrace bare grade kindiyo. Sehingga mereka ni kora amat moya KCSE, baru engkau gendang debo soal nonye best institution. Ono abana babeire, paman yurubu ya bogo tuara ci certificate tu kene cica amat moya KCPE, amat moya KCSE. Jadi, bono tuara kora dikira dia akego performance ya ci subject, abana bawa kora. Bono ni banyak tu kira na emir monere nonye bawote improvement nero na somo mo bwesabu mo biology physics chemistry kero ko digeria semeremega nande omuchando nore aroro esenye choko nyoranga emiremo eye neri abaro kiwa bawete kima tokomenya ninki ko dirabana ekero bakorora esabu abangie bakwego sekera physics sinamba chiri chemistry bakora bakuiguye marieta yo kabanya kobwa ekero kurige bono performance ya eno nyaba gotebanere ba improve taringa it's the best now go kwanera emere meyiga botambe yabirige koba ke gutwara umucano ekero kurige bono muri bunda ogweza ningi ge kodera abana bachaka gusire gose abana umwana metenga gingo ikaform tungo nchitinde gitire muri mokro ku physics ono rero konyaranga kero kende ya attitude gose influence ya kurasa abantu bandi bakagoteina physics nengo nguse sabu nengo chemistry nengo wana wana kwanya batwari mentality yuna singo chikokora muri muri ande kwarigerega parental pressure umwe ategete gose chikokora positive gose umwe aho kopiterege umu cyomore mu buno yo physics bona umwana kerago so ite asi mama ite kero no umwe aho korera umurimo tari ako yo chora by choice ninde kwarigerega mwana ndi bunabono lack of career counseling no turi kona abantu bako ba mentorship gose bako ba ra ncheraki
korengana nä gä ntå kä rä å thä te gå cakå wekera å gwakinyä nä må kä å gwenete kårigä rä ria nandä oye some gå cä okore ria acä ä mä rä mä ri na nä ndå gwete mang'ana ega cisukuru cina konyoranga cisilabasi cia chemistry nonyera kå rigä rä ria biekero kwarä cukuru emekoniri ariko bimitang'ani kegima sana gukura isilabasi konyora mwarimu kuna Kiswahili ciari abantu ngutabukiva bwango gusena nyo mwarimu ngo yari lakini mwarimu bune sabu na gukonyora mwikire gusini page ya gatigari mutarakora ti topic istigari te kusisa no guchimagera mwatambuki guche kirasi kene bono ke wika bosyo kwanyore mirimo ya kongira bona kwanyore mutando uri guse na abayigo guse abarimu abayiga bari asiti school se timeitini kigekogera kwanyaranga abarimu kera bayikira pegete akonyara atari kochi konya kubwaterera nande twarigereria emirimo mune yeti science physics chemistry na biology akonyara na performance ne batiri chiyabangi yamono kubwatekana neti sukuru chitaro siri buya aiga anene mono rukongo rwagusi akonyara nga esukuru yo neteri esukuru enene gose chirichi watu kwa singi esukuru le esukuru erase omoro kiwa akonyara nga esukuru njira orachi otinohanye laboratory era komu tisaina ko instruments kiritiga leiri ende kwa nyaranga no nyabarimu bako bikwaroro mbari gose umwarimu utari gochimba ari gochibaba competent kwa nyaranga abana ese science ese mwana ko ibune chise cyo kwande lab umwana tutagiti mwana mbatagiti gokora ichi practical sese ni ko bwate attitude gose kiro kende bakonda kwa nyore bako chibosanga ichi apparatus ichi chigo tumeka gose bide bako tumeka ese lab Udise ni wani mere mune ye ande kwa makonyana nga boy child munga kama gena lakini boy child gaiga ndago kwa kombuya kwa nyanga umuntu mugwe sa physics chemistry geography aba murana obago kora bijya mere muna electricity iki kwera abana manyaruka kero baro rine none chi ndobate bya cia parita sinchiro kuri kere lab kwa nyaroma mwana keraro te nonye munyaruka keraro te nonye chi waya chi bwata ni gotino ameta omwana kutaka kurigereri ase nyinjo kenda gutwara ugoba ngire mbere mu bana takoiru nabamura nende kwa nyara nabona abanyaruka barabu performance yabo irene amangana languages Kiswahili amangana na science art and design no abana abanyaruka bago korabia ngobona isi performance igana nde nyabona kurigereri wa anene mono na bayibori abaruki wa manyene na wako nichi sukuru amangara buna yega yo kutotwara che laboratory tisaine aiga I think serikali mwebona tosoera nichi sukuru sabari mwa banene na boiko bono abana abaseme wenga emireme yiterimo komu abana batiri gutwara attitude ese ntumbare bayete mire nande bayitire muri muto yore mokomu onye tubwati taringa interest na bongo kola kindi yose ke obwate Thank you so much. Yuga ko Matilda mbariga igabagenda te kuru utoma amabori abo na rogote bagaiga anaweza saidika aje kupata results tabwati smartphone na riga agotebanga hello ni ondari kurwa enyamache agotebanga elinki eyo wale wenye awana simu kubwa tutafanyaje umwanchu murigeria bose umoriko wasengencho mbono pa risk na oranya naro tora smartphone na ndemno twachika goteba ibintu byachire so digital so nabokurigerio muibori asare hanya ariko bakago gokonya esimu yiga en smartphone irindo nyare go access amachiwa yuago bose onye muibori gotapwati nabo ugosuka next of king nabokora nonye umuiri ogo chianko and no naboko genda nonye cyber by the way thank you so much naboko genda nonye ase cyber irange I think go browse go it won't take you one bob it's 1.5 a minute igoso esa ibagari igento kiamana unyara ko bako kwanyaka because umaite chinga kechiga abor kwa bange especially bari bagotema bateme a system yange na bako nyako yagosa so relax take your time ibintu mbiya birasengencho amachibo yanyara ko baka guika igaiga tarere cyber igari bagokonye bose onye mwiburi gotabwati simiga rora umuiri uri bwate smartphone bunatwachika gotebe link yo nigere www.results/nec.ac.ke hokoigore website yo kwabeke index number yago kwanyara koba ogokonyora machibo y'umwancho murigeria asoko bako gaiga nimbwate emiroberio yenkwaniro muwazira nyare ko bagakoru na statistic chionsi koru mwaka o 2020 mpaka mwaka o 2024
yo ni miaka ene ya matemwaiga a KCSE ntagete turigererie page ya kane rinde nyarko baginko bamanya ari aene kiwe se ritukoria rero ase page ya kane no mubaro bw'echi county echo cyanyarkoba chikobegati echi county chinde 45 na ibira sense ya Kenya cyanyarkoba chiwikaransira matemwa base umwaka 2024 ase page ya kane gaiga inamba ya 40 ntubwate county ya Kisii nabo igo inamba ya 43 ntubwate county ya Nyamira ndochikona kobato kurigeria nechi county chinde kurinda ase county ya Kisii nigo omubaro bwa borkia abanyaruka barenge 18,951 yo ire 48.97% omubaro bwa abana abamura nigo yarenge 19,750 yarenge 51.03% etoto yabo kwa bonsi bekrasi ge komina kabere wose form 4 kura county ya Kisii nigo barenge 38,701 uyu no mwaka 2024 kirokore ngani no mwaka 2023 mwancho murigeria abariko abamuranigo abariko abanyaruka nigo barenge 16,967 yo yarenge 49.37% na abana bamura barenge 17,400 yarenge 50.63% igo mwaka 2023 abamura na abange barenge ase county ya Kisii yarenge koreto mubaro bwa bonse umwaka 2023 34,367 korendo umwaka igo 2024 buna tuwachika goteba nigo abana banyaruka bo igo ase county ya Kisii barenga bake igo 2 consecutive years nturanyora abana banyaruka bagokora bia ase county ya Kisii togoso ase county ya Nyamira digo omubaro bwa abana aborikwa abanyaruka barenge 9,166 yarenge 48.61% nabo igo abana abamura 9,689 51.39% nabo iga se county ya Nyamira mwancho murigeria abana aborikwa abamura nigo barenga bange kubwa abana abanyaruka asomo baro borenge 18,855 kiroko babeka bonsi ama asomo mwako eta county ya Nyamira umwaka 2023 niga abana abanyaruka aborikwa bekirasi kigegia form 4 barenge 8,145 yarenge 48.83% kirokorengania no mwaka yiga nigo bakeire kigimantura amanya ninki kegenda Matilda tebanga entura amanya nkigenda tukuru sorgongo rwakusi ase abana abamura barenge 8,537 yo yarenge 51.17% aso mumbaro abosasa bamo mubaro bonsi baborikwa bega mwaka 2023 nigo yarenge 16,682 tutaragendera kurigeria se chi county chinde tunyarako batu kurigeria amachiwa yaso bwengenga kimura kwandiro mubaro yiga sam aturacha se Julie tunyarako batu konyore nkwane goroche abana banyaruka na abana bamura county ya Kisii ya Nyamira yabere gati chi county chiri abana banyaruka batara abana bamura n'abanyaruka batarakorabya bono aso weso kyago kwerikia samate mwaiga. All right. Ebintu nebinge bikogera umwana umunyaruka ndaketagwekirania amasomo esenge njubuna bono ntubwate. If you look at the statistics recently you'll find that in pregnancy early pregnancy amatari amapema narango nyarako baga kogera umwana umunyaruka atagwikirania ndoto yo kugenda school na inde ebintu binde biri nabono gochererwa because report ya rwa juzi na aro ogochererwa kwa bere gora sorwa ngurwa gusi anana mona saba na babake yageranga umwana we munyaruka maybe or lose hope nobogi mama pema agerta nyarako baga kugenda school instead of my ntubwate igendo tokorokanga abana abanyaruka